Anu melepuh mah motor. Baci. Korban buat kapal baru. Bumbunya guys. Si Maya nama apa Maya? Ini diturunkan dulu. Aku akan jadi. Apa yang kita makan dulu? Maksudnya ada aku. Sampai taruh dari perut. Oh. Oh iya. Pak, minum apa, Pak? Pak? Mau minum apa? Minum. Nah, di dalam. Kalau langsung ditelan enggak pahit. Obat apa namanya itu? Obat strong. Olehnya itu yang orang. Mas aku ya ketunya anu itu apa? Obat strong. Ketunya piawak. Iya. Kau mau mana? Oh, iyo. Yuk makan masuk semua masuk makan sudah. Makan sana. Gampang Tuan rumah gampang, masuk aja dulu. masuk ada. Sudah. Sendok nasi masukin lagi. Terus Nasi banyak. Ini nasi di belakang. Iya. Kalau banyak begitu enggak usah ragu di sendok, Bang. Langsung tutup. Mana ini? Aku belum tahu nih. Sama schedule-nya Cip ini sama Kevin. Bas. Ayo sudah, Bas. Serius sekali. Gede. Oh iya, yang tadi itu. Biar. Jangan sampai teleponnya. Diambil semua. Ada di sini ya, Man. Tadi ke sini, tapi kita pulang. Sudah dicari sama. Jangan-jangan dia berjalan kaki tuh ini. Bas. Wah, ini tuan rumah ini. Ya, kadek dulu deh. Ada orang keluar. Ayo Mas, bareng Mas. Itu sana ya. Ada di pintu. Kecapnya, Man. Ayo, Pak. Lewat lama di dok mungkin. Ada itu ombas deh. Sorong. Mau disuapin sama ombas kali dia.